Mon la ta' terro salamet, ta' terro bahagia, jârèya berarti ta' patè manossa, ro. Para', ro. Wah, bâdâ orèng mah ngoca' dhigghâl makè maso' naraka, kè. Along-polong bân artis, aro berarti ta' patè bârâs, ro. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Lu jhâ' abâ', sè co'-bucco'na abâ', terro salamet, nè. Betul? Padâ bân sampèyan nènga abâ', abâ' bucco', masa' noronaghiyâ bucco' ka na' poto? Jhâ' abâ' makè mènner ana' èpamondhuk. Abâ' makè budhuna budhu ana' èpamondhuk. San ngoca' pas eppa'na pas ngoca', "Dinana kora abâ' sè mènner, bâ'na ella. Abâ' bucco'na, bâ'na ella. Abâ' budhu, bâ'na sè ngajhâk ro'-noro' budhu kèya. La kassa mondhuk." Itulah orang tua. Nèka mon rèng bârâs. Mon sè ta' bârâs pas ngoca', "Sènga' jhâ' dus-nodusè eppa' iyâ, Na'." Napa, Pa'? "Eppa' rèya malèng, bâ'na kodhu dhâddhi rampok." Jârèya orèng apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, para masyayikh, wabil khusus Al-Habib Alwi Al-Maghrabi, sè alhamdulillah ampon lastarè maos sholawat, malar moghâ nambâ'na barokah. Barokana sholawat malar moghâ ojhân ta' torona. Barokana sholawat malar moghâ kaulâ ajunan sè sossa èghântè'na kabhunga'an. Barokana sholawat kaulâ bân ajunan sè andi' hajhât malar moghâ èpatekka hajhât. Barokana sholawat kaulâ bân ajunan malar moghâ èparèngna hidayah. Sè molja para kiyaè, sadhâjâ pangasuh pondhuk, sadhâjâ pangasuh madrasah, kong-langkong Ketua Takmir Masjid Besar Nurul Abror. Beliau tèbâ ghellâ' ampon lastarè aparèng sambutan. Alhamdulillah, malar moghâ beliau terrosa sehat, panjang umur. Sadhâjâ pengurus takmir, sadhâjâ pengurus remaja masjid, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Panarukan, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Kepala Desa, sè bâdhân kaulâ molja'aghin, sadhâjâ bapa', sadhâjâ èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah, sè luar biasa angka kehadirannya, betul-betul luar biasa. Tepuk tangan untuk Anda. Tanpa panjang lebar, polana acora' sèra bâgiyân sarangan. Dhuli obbhâr. Kaulâ cè' bhungana malem samangkèn bâdâ tempat èngghi ka'dinto Masjid Nurul Abror. Mabâdâ acara Maulid Nabi nèng malem mangkèn è bulân Jumadil Ula. Ka'dinto nandhâ'aghi bahwa cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi tidak terbatas waktu dan tidak lekang oleh waktu. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân ajunan jangan pernah bertanya aponapa Maulid Nabi ka'dinto ma' pas tidak lekang oleh waktu, pas tadâ' bâktona. Karena cintanya Nabi kepada kita tak lekang oleh waktu dan tidak dibatasi oleh waktu. Maka kaulâ bân ajunan sè èsto ka Ghustè Kanjeng Nabi tanpa batas, ta' èto-bâktoèn, karena ka'dinto mènangka kaulâ bân ajunan terro abuktèyaghiyâ bahwa abâ' kèng terro ngamponga paraddhuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan kèng terro mèlowa rombonganna Kanjeng Nabi. Abâ' ampon jhâ' sakènga padi, teppa' ka padi pa'-kèpa'. Jhâ' sakènga korma, ka'dinto korma ampon afkèr. La ta' patè èkendhâ'i orèng. Aponapa? Karena kualitasnya buruk. Ini informasi ka'dinto bânnè dâri dhân kaulâ. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Yadhhabus salihunal awwal fal awwal." Ghu'-lagghu', engko' samarèna matè rèya, dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna beliau, "Engko' rè samarèna tadâ' omor ghu'-lagghu'. Arèya sè ghus-bhâghus èpondhut kadhâ'." Èpondhut, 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 èpondhut. Sèdhâ. "Wa tabqa hufalah ka hufalatis sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan." Rè-karèna rèya karè bâ'-jubâ'na. Karè pa'-kèpa'na. Padâ bân pa'-kèpa'na ghândhung, padâ bân pa'-kèpa'na korma. La yubalihumullahu balatan. Tidak ada perhatian sama sekali dari ajunanèpon Allah. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn dâpa' ka sèttong zaman sè ka'imma kabâdâ'ânna kaulâ bân sampèyan ka'dinto mangkèn, urusan-urusanna ta' samè sareng orèng sè dhimèn, tapè punya satu harapan. Napa? Terro ngamponga paraddhuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè, sampèyan mangkèn buktèyaghin, lambâ' sapopona Kanjeng Nabi nèka la pernah adhâbu. Asmana Abdullah ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma pernah adhâbu, "Saya'ti 'alan nasi zamanun," bhâkal dâteng ka manossa sèttong zaman, "yakunu himmatu ahadihim batnahu," sè bâdâ èpèkkèrna rè ghu'-lagghu' nèng è zaman jârèya urusan tabu' malolo. Dâpa' ta' dâpa'? Sakalangkong. Berarti sampèyan jujur. Èngghi tèngghâl. Biyasa, sponsor. Ya, ya, ngono wae. Arapa korang semma'? Allah. Dhâddhi marèn ko' toronna. Pon para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ca'èpon Abdullah ibni Abbas bhâkal dâteng sèttong bâkto, sèttong zaman dâ' ka manossa. Sè èjârimma è bâktona jârèya sè èpandeng malolo, sè èkatokar malolo, urusan tabu'. Sè èkabhânta malolo urusan. Nah, Cocok. Sayyidina Ali adhâbu, "Mon orèng sè èpèkkèr jârèya malolo urusan tabu', maka arghâna orèng jârèya padâ bân sè kalowar dâri dâlem." Ma' marèngès. Kaulâ tanya, bâdâ'â sè tarètanan atokar gara-gara tahajjud? Padâ. Bâdâ'â orèng atokar gara-gara hataman Qur'an? Tapè nèka jâwâb, bâdâ'â sè tarètanan atokar gara-gara rebbhu'ân sangkol? Bâdâ'â satarètanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân atokar gara-gara èrè? Dhâggi'. Polana rejekkèna ta' padâ. Bâdâ'â rèng ka'anto menuduh orang sè mon soghi mendadak pas èkoca' arajâ. Bâdâ? Bâdâ remma rè. Iyâ, mayu jâwâb. Bâdâ'â è ka'anto mon bâdâ orèng sukses, soghi, ceppet karèrra, èsèhèr. Mayu molè kana'. Ma' marèngès. Ma' berrâ' rèng ka'anto manènga. Tapè, ghellâ' non, ghellâ' non. Ketika Nabi Muhammad lahir dulu, ka'dinto akan ada harapan besar terjadi perubahan yang lebih baik ke depan. Maka, malem mangkèn, Masjid Besar Nurul Abror memperingati Maulid Nabi, kita punya harapan ke depan kabâdâ'ân semakin baik. Amin ya rabbal alamin. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ketika berhubungan dengan Nabi Muhammad, pastè ka'dinto bhâkal abhâkta'a saè. Bhâkal abhâkta'a salamet. Bhâkal abhâkta'a perubahan yang lebih baik. Coba, but-nyebbhut saos, ta' osa mènta salamet, nyo'on salamet, ta' nyo'on salamet. Ghân nyebbhut saos, panyakèt ondur. Contona, Burdah. Burdah ka'dissa' hanya menyatakan bagaimana cintanya sang pengarang kepada Nabi Muhammad, tapi ternyata bisa mondur panyakèt. Napa polè syiir sè èlantonaghi sareng Habib Alwi, sè ètartib sareng Raden Kiai Haji Khalil As'ad, nyo'on salamet, nyo'on bahagia, ètalbè'aghi dâ' ka Nabi Muhammad, kaulâ ma' yakin ghânèka mandhina mandhi. Barokana barokah. Mon ghulâ segghut anyata'aghin, mon jhâ' sakènga ghulâ sè ngarang, ta' kèra bâdâ orèng ro-nèro, ta'? Padahal kalimatnya kan sederhana itu. Sederhana kalimatnya, tapi di mana-mana dilantunkan. Di mana-mana ka'dinto. Di Madhurâ man-ka'amman, pastè ètoro'aghi nga' ghi' bhuru kan. Bahkan ghulâ è compo', ghulâ è compo', pagi sore melantunkan itu untuk para santri saya wajibkan. Anapa? Sèra sè ta' terro salamet. Sèra sè ta' terro bahagia. Mon la ta' terro salamet, ta' terro bahagia, jârèya berarti ta' patè manossa, ro. Para', ro. Wah, bâdâ orèng mah ngoca' dhigghâl makè maso' naraka, kè. Along-polong bân artis, aro berarti ta' patè bârâs, ro. Bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Lu jhâ' abâ', sè co'-bucco'na abâ', terro salamet, nè. Betul? Padâ bân sampèyan nènga abâ'. Abâ' bucco', masa' noronaghiyâ bucco' ka ana' poto? Jhâ' abâ' makè mènnerra ana' èpamondhuk. Abâ' makè budhuna budhu ana' èpamondhuk. San ngoca' pas eppa'na pas ngoca', "Dinana kora abâ' sè mènner, bâ'na ella. Abâ' bucco'na, bâ'na ella." Abâ' budhu, bâdâ sè ngajhâk ro'-noro' budhu kèya. La kassa mondhuk. Itulah orang tua. Nèka mon rèng bârâs. Mon sè ta' bârâs, pas ngoca', "Sènga' jhâ' dus-nodus eppa' iyâ, Na'." Napa, Ma'? "Eppa' rèya malèng, bâ'na kodhu dhâddhi rampok." Jârèya orèng apa? Dhuli pamaso' ka museum. Jârèya berarti ta' bèrès. Bânnè ghun ta' bârâs, ta' bèrès. Nah, kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn apolong, aghâlui, asaloy. Kadhi ponapa ghu'-lagghu' rammèna, possa'na, abâ' panèka lessona, payana, beccana dhâri pello'. Bilâ apolong ghu'-lagghu' min ladun Adam sampè' dâ' ka ommat palèng akhèr. Padahal, para tarètan, mangkèn nèka èncan Mbah Google. Iyâ, Mbah Google, lu ka Google, ro. Karowa data penduduk dunia sè Islam Maret kemarin itu adalah 2,4 miliar sè Islam. Itu padahal hanya 25% dari penduduk dunia. Nèka mon pas èpapolong kabbhi pakemmo asella. Jhâ' iyâ. Arè bânnè sapanarokan. Sakonè' Kilèn Sari. Possa'na kassa, mon. Ghulâ molaè ghellâ' ngabâs. Ta' peddhâng kamowana, kan. Ghun la bâdâ jhâr-ghâlejjhâr, dhi. La bâdâ cèthak, ghun. Palèng ghun ghân nèka. Ghân pampang nènga tiyang, srèt, ètemmo mowana. Dâ' budi adâ' sakalè. Allah, dhâri bânnya'na orèng, ro. Dhâri possa'an. Oh, macem-macem. Ghulâ bâ enga', pol-kompolan enga' nèka maso' dâ' ka sèttong dhâbu, "Humul julasa, la yasyqa bihim jalisuhum." Nèka kennengngan sèra'a bhâi sè apolong, tadâ' sè palang, salamet kabbhi. Adâ' sè calaka', salamet kabbhi. Berarti mon la salamet sampèyan, èngghi dâ' budi, jâgâ panèka. La kadhung aghâbây salamet mangkèn. Sènga' empèyan dâ' budi, jhâ' aghâbâyân sè ta' salamet. Budhu dâ' budi. Anapa para rabu? Jâgâ'âna dâri tèngka. Sala sèttong. Alhamdulillah. Tèkos lalakè', ro. Ma' pas entar ka bâbi. Ma' pas ta' entar ka bâ'na, Cong. Mola kèng la sakanca'an, rè. Ya, lanjut. Ampon, keadaan sudah mulai aman. Wis, lanjut, ghi. Shallallahu ala Muhammad. Dhâddhi nèka, ampon la salamet kabbhi. Mangkèn nèka bâdâ pelajaran yang bisa dipetik. Mon orèng nèka akompol kabhâghusân, la pajhubâ'i. Nèka orèng langsung nganggep bhâghus kabbhi. Adâ' attas bâbâ, bhâghus kabbhi. Anapa? Kompolla kompolan bhâghus. Arè materrossaghi nga' nèka, dâ' budi apol-kompol nèng kompolan bhâghus. Dinah mon ghun dât-ngodâdhân nga' nèka. Jhâ' rèng ghi' ngodâ. Mangkè ghulâ lambâ' ghi' ngodâ padâ meller kèya. Iyâ, na', padâ meller kèya lambâ'. Satèya la towa la lesso. Kaso la. Èdingngaghi. Mon enga' Musleh rè, lebu tana, ro. Tako' kèng la èpanggil, ro. Laèn mon bân-bâ'ân, arèya kesempatan hidup bagi kalian masih panjang, karir kalian masih panjang, masa depan kalian masih panjang. Tanamkan untuk menjadi orang hebat. Semoga kalian jadi orang hebat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon maca shalawat nariyah, ro, jhâ' la baca malolo, sambi pahamè, ro. Ternyata salah satu permintaan nèng shalawat nariyah adalah husnul khawatim. Penutup terbaik dari semua keadaan. Allahumma Tamman ala Sayyidina Muhammad. Tanhallu bihil uqadu wa tanfariju wa tuqda bihil hawaiju wa tuna bihir rawaibu wa husnul biwajhil karimi wa ala wa sahbihi bi kulli wa nafasin bi adadi kulli makhluqin. Ulangi dua kali, kan lagi. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lah. Parjhâlânan manossa ka'dinto, awal, proses, akhir. Èolangna polè. Awal, proses, akhir. Awal nèka niat. Proses kalakowan salama odi'. Akhir nèka ghu'-lagghu' ètemmo san la matè. Ruwet rè. Sampèyan ghellâ' sè entar ka kanto, nèka pagghun didorong oleh motivasi, keinginan, niat. Nèka niatta bâdâ sè terro kerrong ka Habib Alwi. Alwi. Wih, ta' iyâ. Kerrong Habib. Lah, kerrong Habib Alwi. Iyâ, sè wa-towa. Iyâ, sesuai, ro, sesuai bân omor, ro. Bâdâ sè ka kanto niat ngajhi. Maka apapun yang terjadi pada dirinya, pagghun ngajhi. Sakè', maksa, kèng terro ngajhi. Terro ngajhi. Bâdâ ka ka'dinto karna èajhâk kanca. Jhâ' kanca. Asal ta' patèya niyat, ro. Akhèr tatajhâ' ollè kanca. Mangkana kanca nèka bisa najhâ'. As-sahib sahib. Kanca ka'dinto najhâ'. Mangkana orèng nèka bhâghus ta' bhâghus, napa can aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana bhâghus, rata-rata bhâghus. Mon aghâmana kancana jhubâ', rata-rata noro' jhubâ'. Coma, lu ghâllu. Coma, bâdâ kasus. Kan ghi' buru kan hipotesa, bâdâ antitesa. Apa antitesanya? Dulu, mon la dulu padâ ta' kajâpo'na. Ko' kona-kona. Dulu ada dua orang bernama Musa. Musa yang satunya dididik èkapolong sareng Malaèkat Jibril. Sè sèttong èkapolong bân ratona rèng kafir, nyamana Fir'aun. Biyasana mon èdidik sareng Malaèkat Jibril, jhâ' rèng èdidik kèyaè bhâi bânnya' sè dhâddhi kèyaè, apa polè dididik Malaèkat Jibril. Tapè ternyata makè èdidik bân Malaèkat Jibril dhâddhi rèng kafir. Sèra nyamana? Musa As-Samiri. Bâdâ Musa, ka'dinto èdidik, èkapolong, ro, sareng Fir'aun, dhâddhi nabbhi. Sèra nyamana? Musa bin Imran. Èngghi Nabbhi Musa. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu," napa? "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Nèka antitesa. Dhâddhi kadhâng bâdâ lik-tabâlik. Bâdâ lik-tabâlik padâ bân madrasah, ghuru. Pottrana kèyaèna tadâ' sè ngennèng bintang pelajar. Ana'na bhâjing bintang pelajar. Antitesa. Kenapa seperti itu? Hanya ingin menampakkan bahwa Allah tidak bisa diikat oleh sebuah aturan, sedangkan Allah Maha Berkehendak. Kita punya kehendak, Anda punya kehendak, semua punya kehendak, tapi Allah melaksanakan kehendak Allah, bukan mengikuti kehendak kita. "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allah rabbul alamin." Kalian tidak punya kehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Malam ini berarti kita memang dikehendaki baik oleh Allah. Alhamdulillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan mojhi ka Allah. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhan. Walhamdulillah wa la ilaha illallah. Wa la haula illa billahil ali. Sekali lagi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Ghuru pernah mangghi nèng sèttong hadis. Bâdâ lèma' ca'èpon sè bisa mamaso' ka sowarghâ. Sèttong, subhanallah. Sè bâca sampèyan ngghi, alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Nomer lèma' ponapa? Ana' sè saleh. Dhâddhi bâdâ lèma', subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Empa' nè. Paghi' tambâi la haula ghi. Sè nomer lèma' ponapa? Ana' sè saleh. Empèyan ghi' buru la macam, pon. Sampè' bi' ghulâ èolangè tello kalè. Samoghâ ètarèma. Samoghâ ètarèma. Karena ghulâ mangkèn nèka ghulâ berpikir begini, loh. Banyak cara untuk bisa masuk surga. Banyak cara. Kadhâng bhârâng sè so' ta' maso' akal. Sè can ghulâ bân empèyan, ah, jhâ' ghun dâ' iyâ. Ghun dâ' iyâ ghânèka sè ampo maso' sowarghâ. Anapa? Ikhlas. Tapè mon sè jâr-ajâr, engko' ghellâ' la marè maca anu, sekian, sekian, èkabâlâ, bâ'na tao tang bâcaan ghellâ', ollè 3.000 kok. Bâ'na tao tang bâcaan, engko' ollè 5.000. Èkabâlâ bârâ' tèmor dâjâ lao', ternyata adâ' nilai è ajunanna Allah. Betul? Bâdâ ghi' buru bacaan. Dilakukan hanya tiga kali. Empèyan berpikir, "Ah, jhâ' ghun rowa. Ah, jhâ' ghun rowa." Ternyata itu yang bisa dihadiahkan dan ternyata oleh Allah bâdâ reward ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Pasal sèbu, "Ka', pola mè' anu, na'?" "Bânnè." "Pola mè' anu?" "Bânnè." "Pola mè' anu?" "Bânnè." Sè ka'dimma? Aduh, sè Masjid Nurul Abror. Sè ca'-bâca'na rèng-bhâreng. Ya Allah, wah, maso' kabbhi, rè. Oh, adâ' ghemmet, Pak. Obus, Pak. Budi sowarghâ kabbhi. Aduh, san la maso', wah, ta' nga'-lènga'an. Muslè cècèr. Arèya, arèya, arèya. Ta' satèya kawan, yâ. Muslè cècèr, ta' èsarè, yâ. Padahal colon Muslè. Sè jhâk-ngajhâk, subhanallah. Empèyan durus, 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 durus. Maso'. Adâ' ta' èpèkkèr. La orèng pappa'an ta' kayong. Dârâ bhârengnga maso', amin. Pola, ro. Jhâ' sakènga pao, orèng mangkèn mosèmma pao. Pola, mon èjhuwâl tebbhâsân, ro. Makè sè cèlo' maso'. Pola, ro, pola. Cèlo'-cèlo' maso' ka sè manis, ro. Bib Alwi manis. Majâr la manis orèng arèya. Kèyaè nèka manis. Engko' cèlo'. Jhâ' la ghellâ' padâ cèlon, Bang. Arè kabbhi, rè. Bâdâ sè manis, bâdâ sè cèlo', Muslè cèlo'. Maso' dras. Ternyata tenoro' ghi ternyata. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Èghiring sareng Allah, orèng-orèng sè tako' ka Allah maso' sowarghâ rombongan. Iyâ, jhâ' nyamana rombongan. Iyâ, makè sè bâ'-jubâ' maso' rombongan. Maso'. Alhamdulillah. Maso'. Ollè ngampong, ro. Dina makè ngampong. Sè pentèng maso'. Ente' ghâllu. Bân pèkkèrra dâssa, bân, waktu. Ko' la ta' bisa, jhâ'. Enga', enga' Muslè nèka. Muslè nèka ampongan. Èsto, imitasi Muslè. Lambâ' ghi' mondhuk è Nurul Jadid, ngampong malolo. Jhâ' ta' patè kèrèm. Sampè' apal ca-kanca lambâ'. Arè ngamponga pagghun. Ngamponga. Nurul Jadid, bulâ segghut ngampong. Èngghi, masyaallah. Alhamdulillah. Tapè makè ollèna ampongan, padâ lempo kèya. Elu neng ngèdingngaghi. Muslè bânnè pottrana kèyaè, bânnè katoronanna kèyaè. Ngampong ka Bu' Nyai. Ollè Bu' Nyai. Yâ lo kèyaè kèya ternyata. Ah, berarti Muslè rè adâ' sè asli, ampongan kabbhi. Ta' arapa, jhâ'. Dina tèmbhâng ta' èberri' ngampong. Tapè makè ampongan, alhamdulillah. Ollè tello' makè ampongan. Sukses ternyata. Ta' dus-nodusi, ro, dâri Jember ka Madura. Ollè tello' ternyata. Empèyan mandhâr èberri'na ngampong. Sareng pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipersilakan ajunan maso' rombonganna, amin. Akadhi du'a-du'a sè bâdâ neng sholat tarawih, bâdâ kalimat, "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin." Semoga yang ada pada malam hari ini yang sholat tarawih berada di bawah bendera Nabi Muhammad seluruhnya. Seluruhnya. Kok selamat, ghi? Selamat, karena Nabi Muhammad adhâbu, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in." Saya orang pertama yang diizinkan untuk menolong orang. Saya orang yang pertama kali. "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr." Aku loh pemimpinnya manusia itu semuanya. Iya. Kaulâ bân sampèyan nèka ommat, jâ. Ternyata Nabi kaulâ bân sampèyan adalah pemimpin dari semuanya. Kajâ' senneng nè. Alhamdulillah. Kèng sè sossa tako' wah ta' èakor rowa, iyâ. Abdhina, abdhina. Sapa bâ'na? Ngètèk, ro. Empiyan mon bâdâ pèlèyan patèngghi, ro. Pas empiyan ta' mèlè. Salala ta' mèlè, pas ghi' ca'-ngoca'èn. Sè èkoca'èn, pas dhâddhi. Aro ngastètè, ya. Mon bâdâ bhântowan, modi, ro. Bânnè ghun patèngghi kanto kabbhi. Sadhâjâ kabbhi, ro. Bânnè ghun sadhâjâ kabbhi, ro. Sala sadhâjâ bâgi kabbhi, kabbhi, ro, sanèka. Sènga' ghu-lagghu empiyan. Empiyan molaè mangkèn mon ta' dhâddhi pendhukungnga Nabi Muhammad, sènga'. Ghu-lagghu ta' ètolong, dâ' emma'a, ayo. Posang. Sèr. Nyarè Kè Musleh. Kè Musleh sampè' satèya ghi' tadâ' kabhâr. Ai, mana pola? Musleh ghi' nyarè bhântowan. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salata," dhâbuna Kanjeng Nabi, sè palèng bânnya' bi' engko' sè ètolong candhâ' kaadâ' bân engko' ghu-lagghu ètolongnga kaadâ'. Orèng sè bânnya' maos shalawat ka sèngko'. Loh, itu pendukung utama. Sè nyama bânnya' nèka, Lè', 300 saarè samalem. Mon 1000, wuh, ghâghâ'ân polè. Jhâ' 300 lèyang ghâ' bânnya'. Mon 1000, saarè samalem sampèyan, "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah," sampèyan ta' kèra èyèdhinè matè sampè' ngabâs ka sowarghâna. Bârâmpa? 1000. Bânnè bâdâ, iyâ. "Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak," 1000. Wah. 1000, 1000, bâca 1000, ro. Sampèyan ngoca', "Uh, abit pon shalawat nariyah sampè' 1000." Nyarè sè pandâ'. Apa? Sallallahu ala Muhammad. 1000. 1000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kènè' nyaman shalawat jib. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kè mon èlaguwaghi. Abit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu. Nyo'on èdhi. Nyo'on èdhi, Bi. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu. Sekalian, sekalian lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu. Ma min mu'minin yaqulu sallallahu ala Muhammad illa ahabbahun nasu. Wallahi la yuhibbunahu illa ahabbahullahu azza wa jalla. Siapa saja manusia yang membaca sallallahu ala Muhammad, ghi' bhuru sampèyan pon maca, illa ahabbahun nas, maka orèng jârèya pastè èkanèserrè, èkaleburi bân orèng laèn, èkacintaè bân orèng laèn. Sampè' bâdâ kalimat è di-budina, "Wa in kanu abghaduhu," walaupun sebelumnya dia dibenci oleh orang lain. Walaupun sebelumnya dia dibenci oleh orang lain, mon maca'an sallallahu ala Muhammad, orèng jârèya pastè èkacintaè bân orèng laèn. Paghi' bâdâ kalimat nè, sè bâk marèngès. Wallahi, demi Allah, la yuhibbunahu, tidak akan mungkin manusia mencintai orang yang membaca sallallahu ala Muhammad itu, illa ahabbahullah azza wa jal, kecuali memang dia itu memang dicintai oleh Allah azza wa jal. Artinya, orang yang sering baca sholawat dicintai Allah loh, Pak. Duh, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân cinta ka orèng, pas diiyakan, la ta' ngèdhâ tèdung. Duh, pas nèka sè cinta pas Allah, ro. Pas nèka sè cinta Nabi Muhammad, ro. Huh, pakowa kobâsa. Ghi? Jhâ' empèyan nèka cintai seseorang. La kobâsa, ro. Karena empèyan nèka cintai bân seseorang, napa sè èkabhuto empèyan, èparèngè bân sè èkacintai. Terutama mon la ra'-para' ulang tahun. Èsarè tangghâlla, ro. Pas ètanya'aghi ka ca-kancana, "Arowa terro apa, Can?" Sia. Sapa sè terro? Maihat, ro. Sia. My love, ro. My hubby, ro. Aduh. Mon abhântari ya makè sè wa-towa noro' akopa, ro. Berarti seger padâ. Ma' enga' mon kariya, yu. Alhamdulillah, ngara mon ka hadis sè èocol molaè ghellâ' ghulâ ghellâ' nyok-nyok. Ta' enga' sakalè, jârè. Apa nyana? Tao, ya. Enga' empèyan nèka cintai bân orèng bâktona para' ulang tahun. Ètanya'aghi, "Napa sè èsarè sampèyan?" Ternyata empèyan terro tas, ternyata empèyan terro arloji. Abâi mellèyaghi. Kobâsa ghun èkacintai orèng, èkobâsa. Wah, bârâmma mon ècintai Nabi Muhammad? Ghulâ ta' bisa membayangkan. Padâ-padâ empèyan andi' pèssè 1000, terro entar ka Bali. Dâpa' ta' dâpa'? Dâpa'. Ngampong. Ini lagi. Bâdâ rèng soghi, talèbât soghi, Sultan è Panarukan. È Kalisari. Nèka apa nyamana? Kilensari. Ka'dinto rèng Kilensari, ka'dinto bâdâ orèng sultan. Soghi. Pas empèyan semma' ka ghânèka. Iyâ, Ji. Bali, ro. Mapan, iyâ, Ji. Iyâ, apa can Bali? Pas ngoca', "Arapa bâ'na?" "Mara rajhi ko' terro entar ka Bali." "Abâ, ma' ta' ngabâlâ ka kancana rèya." Sia. "Iyâ ngabâlâ bârâmma todus, ro, Ji. Andi' bârâmpa bâ'na pèssè?" "1000." "Sabâ'." "Sabâ'." Ternyata wah èajhâk, ro. Pas nompa' mobil, ro. Mobilla ta' gung-tanggung, ro. Mobil mapan, ro. Bungkat, sret. Sè sultan lapar, entar ka restoran mahal. Sè nyambi pèssè 1000 padâ ngakan kèya. 1000, ta' lowang. Akhèrra ngampong, ro. Dâpa' ka man-ngaman, mellè ollè, padâ mellèyaghin. Nèka sè sultan ngakan, padâ ngakan. Terros èajhâk nginep di hotel berbintang. Awuh, ngètèk nè. Arè apa, Ji? Jhâ' la dudu' manono, tèdung. Pa-apa duding, duding, duding. Ala temmo adhowat è lem jeddhing. Arapa? Panas, Ji. Akemmè la kolot. La ta' tao mè' cè' sè panas. Iyâ jhâ' 1000, ro. Ngampong, ro. Ta' langkong, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bi' ghulâ embiyan èberri' ilustrasi, kan. Embiyan ghun semma' ka Pa' Ajji, nyambi pèssè 1000, dâpa' kabâli tekka hajhât embiyan. Dâ' remma sampèyan mon pas semma' bân Allah. Coba, sampèyan andi' kanca, kancana Kapolsek. Embiyan salama bâdâ è Panarukan nèka embiyan aman, ro. Pas dâ' remma embiyan, mon pas semma' bân sè nyèpta Kapolsek. Paham? Paham? Kadhi ponapa sè terro semma'a ka sè nyèpta Kapolsek? Kadhi ponapa sè terro semma'a ka sè nyèpta sadhâjâna panèka? Lèbât kekasihnya. Siapa? Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra para rabu, sè asal orèng sè ta' semma' ta' andi' dârâjhât, sè semma' langsung èparèngè dârâjhât, èparèngè pangkat, èparèngè katènggiyân. Kenapa? Karena Nabi menyatakan dalam hadis sahih, "Innama ana qasimun," saya yang tukang bagi-bagi, tokang maghi dârâjhât engko', tokang maghi rèya engko'. "Wallahu yu'ti," Allah yang memberi, saya yang membagi. Maka ghulâ bân sampèyan mon ta' semma' bân sè ghi-maghi, ta' mèlo, ta' mèlo. Mangkana ghulâ bân sampèyan malem arè mangkèn amolod, Masjid Nurul Abror ka'dinto amolod è bulân Jumadil Ula, kèng karna niyat masemma'a ka sè tokang bâgi, masemma'a ka Nabi Muhammad, malè abâ' padâ mèlo dârâjhât bân pangkat sè tèngghi. Pola mè' abâ' ta' mèlo pangkat, na' poto ghulâ bân panjhennengngan sè mèlo pangkat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Maka kaulâ bân ajunan sè andi' nga' panèka, sè cep-cepen nga' panèka, terro aghâ' panèka, kaulâ yakin na'-ana'na dhâddhi rèng molja kaulâ. Karena kadang tidak diberikan kepada kita, tapi kadang diberikan kepada anak-anak kita. Sè ghu'-lagghu' bhâkal maro'om ghulâ bân sampèyan nalèkana matè. Coba, ta' langkong. Empèyan andi' ana' tello', empèyan rèng tanè thok-thok. Lakona ghun entar ka sabâ, kadhâng majâng. Empèyan majâng ta' andi' parao dhibi', ghun ollèna ampongan. Arèya bhânta ampongan molaè ghellâ'. Empèyan ta' andi' sabâ pèra' ghun tokang rao. Tapè ternyata sampèyan mendidik pottrana, èpamondhuk bân sampèyan ka Sokaraja, èpamondhuk ka Tanjung, èpamondhuk ka nèka, ka Salètrèng, mondhuk ka Darul Kholil As'ad, dan lain sebagainya. Sella mondhuk, mondhuk, mondhuk. Sampèyan ternyata pottrana marè pakabin, bâ empèyan matè. Empèyan tidak merasakan bagaimana na'-kana' ollèna perjuangan. Tapi ternyata pottrana èangka' dârâjhâddhâ bân Allah Ta'ala. Empèyan sella matè, tersenyum di alam kubur. Ketika tersenyum di alam kubur, sampèyan tidak akan pernah merasakan apa itu yang dinamakan dengan keletihan. Abâ' nèka lesso la tadâ', jhâ' rèng la ta' èrasanè orèng. Tapè empèyan ghun ngabâs malolo, dâ' remma bhungana ana', wa' dâ' remma bhungana tang ana', wa' dâ' remma bhungana tang ana'. Sedangkan abâ bân ummina ampon èpadâpa' ka sèttong kennengngan, nyamana kebbunan sowarghâ. Allah. Termasuk sowarghâ kabbhi, amin. Ternyata tidak terasa. Ollè bârâmpa la? Korang? Bi' ghulâ empèyan ètambâna, kor jhâ' mènta polè. 10 mennit aghi'. Lambu. Lambu. Arèya bânnè ludruk. Ai, ma' pas sampèyan. Dâ' remma? Enjâ'. Mara pidato dhibi' ongghâ, ro. Sakejjhâ' èman. Empèyan pèkkèrra kapan-kapan. Sakejjhâ' man-èman, kè. Allah, ma' pojhur ta' ollè rèng dinna'. Aduh, ya Allah, ma' ngètèk roko' ngèdingngaghi. Sakejjhâ' man-èman, oh, ya Allah. Aduh, ta' soron lalakèna ya' tè-potè online. Dhâddhi ternyata ècapo' èman. Wes. Kaulâ matoro'a. Masjid nèka mapan. Fisik bangunannya luar biasa, megah. Kaulâ molaè ghellâ' sè la dâpa', kèng kaulâ nelpon, ternyata kita mulai acara. Wah, ko' nèng è masjid pinggir jalan, dung-tèdungan dissa' ko'. Ongghuwân. Billahi ya. Jhâ' kaulâ sè berangkat dâri compo' kaulâ è Bondowoso ghellâ' bâdâ maghrib. Kaulâ mau klarifikasi apa yang disampaikan oleh Ketua Takmir. Kaulâ malem kol 10 ghi' ta' dâteng. Karowa bânnè napa? Sè jam kedua kèng ngampong. Karena jam pertama, kaulâ nèka jam pertama, nèka kaulâ bâdâ nèng Banyuputih, sè ngonjhâng la ollè 2 taon. Pas dâteng sè dâri Juglengan. Juglengan dâteng mènta'a jâ' mon tèghâl salem-malem nè èdântè'è. Dilematis la kan, san la malem èsangghung ko' sè lambat. Padahal jhât parembhâghân. Malem mangkèn kaulâ kadhibi'. Tadâ' dâ' sè pong-ampongan. Mangkana kaulâ bâri'. Dhâddhi kaulâ. Oh, wah. Ya, wah, abânta dâssa bhâi. Abânta dâssa kok ngètèk kok. Oh. Kaulâ matoro'a Masjid Besar Nurul Abror, Panarukan, Situbondo. Nèka para rabu masjid yang menjadi rujukan orang-orang. Tapi awas, mohon maaf. Tako' padâ bân rèng alim, padâ bân rèng Ka'bah. Al-alim kal Ka'bah. Orang alim itu persis Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, yang jauh-jauh datang, sampai ajhuwâl sabâ. Wa yazhadu fihal quraba, yang dekat-dekat merasa biasa-biasa. Sama dengan masjid. Yang jauh-jauh bermakmum. Makmum ka kanto, makmum sholat lèma bâkto. Sè jauh, sè semma' dâ' apa, ro? Mangkana dâri panèka, kaulâ matoro'a. Bangunan fisik masjid panèka, ka'dinto, infrastruktur, sè megah nèka para rabu, ini bukan memakmurkan masjid. Yang dimaksud memakmurkan masjid adalah dengan sholat. Kalau ini mentakmirkan masjid. Jadi, kalau wazan ammara yu'ammiru, mauzun ikut fa'ala yufa'ilu, ammara yu'ammiru ta'miran, itu adalah memperbaiki bangunan masjid. Tapi kalau amara ya'muru imaratan, itu adalah memakmurkan masjid dengan sholat berjamaah di dalamnya. Yang dianjurkan oleh Allah, "Innama ya'muru masajidallah." Bukan "Innama yu'ammiru masajidallah", tapi "Ya'muru masajidallah", memakmurkan masjid. "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat." Memakmurkan masjid itu bukan memperkokoh bangunan masjid, tapi innamal imaratu bis sholati fiha. Memakmurkan masjid adalah sholat berjamaah di dalamnya. Andaikan, andaikan sholat berjamaah di Masjid Al-Abror seramai malem mangkèn, bângko caca aja ta' kabuwâ'. Maka sadhâjâ masyarakat di Kilèn Sari ka'dinto, Panarukan ka'dinto, ghulâ yakin èpamakmor makè kaodi'na. Coma, ya. Coma, bâdâ comana rèya. Mon ka masjid makè 200 meter, les. Lem kasor. Kèng mon JJS. 3 kilo, 4 kilo. Ta' lempo, ta' kaso. Anapa? Bâdâ door prize. Door prize napa? Ya, hadiah-hadiah tertentu. Masjid apa tidak ada door prize? Ada. Apa door prize-nya? Tokang adzan masjid door prize-nya. Ghulâ ghu' dâpa' ka dâlem kobhur, dhâbuna ulama, ta' kèra èseddhing ola' bân tana. Ta' kèra ancor. Mayu molè, èsep kabbhi rè la. Maka tokang adzan sè bâdâ è ka'dinto. Arèya tokang adzan ngara. Wah, arèya kan engko' jârèya. Tokang adzan sè bâdâ è ka'dinto. Berbahagialah ajunan, wahai tokang adzan. Bhâdhânna ajunan maso' ka dâlem kobhur, ta' èkendhâi ola', ta' èkendhâi tana. Bhuto. Mon Musleh, èkarebbhu' bân ola'. Jhâ' ghellâ' dhâ-padâ. Ghi' ta' èpatoron dâri kathèl, ola' la pas ngoca', "Dhuliyân! Abhuka'a!" Èsep-sep, duh. Can sè kakan kadâ' pèpè, kok. Iyâ, bu, lembut, ya. Aja deh, jangan. Dhâddhi, ketika èsep-sep. Dhâddhi, sè beddhâ impian ghânèka, itu berarti andi'na sakalangkong. Dhâddhi, impian beccè', dhâggi'ân, abeddhâ' empiyan sambi akaca, pas ngoca', "Ya', dinola'." Pas ngoca', "Dinah ghâllu ola', ghi' beccè'a. Ghu'-lagghu' paghemmet-paghemmet." Ta' ca'-caca' glowing, ghemmet. Tokang adzan, ndak? Wahai tokang adzan, è nalèkana manossa ghu'-lagghu' tasellem dâri pellona, karna dâri sakèng possa'na manossa, sampèyan ta' kèra tasellem dâri pellona. Anapa? Karna atwalu a'naqa, palèng lanjhâng lè'èrra. Iyâ bânnè pas padâ bân jerapah rowa. Mangkana padâ dhâbu, jhâ' sakènga tao ka ghânjhârânna orèng tokang adzan, maka bhâkal acarok rebbhu'na adzan. Siyah, acora' adzanna kabbhi lagghu'. Kèng ghulâ ngabâlâ ka rèng Kilèn Sari. Mon bâdâ tokang adzan, èntarèn, tako' cermet rowa. Tako' pas adzan ta' teppa' ka bâktona. Dhâggi' kol 9 ghu'-lagghu' pas adzan. Sampèyan pas entar nyambi thong-pentong. Toron, toron. Ghilâ bâ'na jârèya, toron. Kol 9 adzan, toron. Sè tokang adzan pas ngoca', "Jhâ' la maghilâ dâ' iyâ. Engko' bân bâ'na rè padâ ghilâna, yâ." Ma' dâ' iyâ? Bâ'na èadzâni teppa' ka bâktona dâ' sè entar. Iyâ, engko' adzan kol 9 ma' pas entar kabbhi. Berarti padâ ghilâna engko' bân bâ'na. Jhâ' pon takmir, cocok. Padâ ghilâna jârèya. Kè mon binè'an, jhâ' ter-pèlèter adzan. La, la, la. La, la. La, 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 la. Jangan ya, Dek, ya, jangan. Jangan, jangan. La. No, iyâ, no. No. Rèng dimma no jârèya? Iyâ. Jangan. Empèyan nèka haknya sampèyan bâdâ è compo'. Mon sè lakè' bâdâ kanto. Adzan sè lakè'an, mon binè'an pon. Binè'an rè kabbhi rawan. Rawan. Ètemmo jhâ' rawan, ta' langkong. Bâdâ orèng pas ngoca', "Aponapa èngghi, Kè Musleh?" "Obu' nèka ma' bisa satotop." Sè ta' ètotop ta' napa. Bâh, obu' jârèya matako'. Mè' temmo, Kè? Embiyan dhâng-kadhâng mon pèssèna tako' èkakan pok-kopok. Èkakan tuyul. Kadhâng ètalè'è obu'. Ghâruwa mon ètalè'è obu'na rèng lalakè', adâ' pagghun èlang. Kèng mon ètalè'è obu'na rèng bâbinè', ta' èlang, jâ. Berarti, oh. Ta' osa ka orèng jâ, ka obu'na tako' pok-kopok. Apa polè ka orèng, aro? Rata-rata nèka makè kè'-lakè' kabbhi rè. Tako' ka sè binè'. Bhender. Sip, kalangkong. Wah, ghellâ'. Polana anu, ghellâ'. Jangan begitu. Juh, embiyan terro dhâddhiyâ orèng bâbinè' sè soleha? Orèng soleha terro? Orèng binè' soleha terro? Solehot? Ayo, bismillah. Èkabâlâ. Idza nazarta ilaiha sarratka. Bâ'na hè rèng lakè' mon ngabâs ka rèng binè' ètemmo ta' ètemmona, jhâ' solèha, bilâ èabâs sè binè', mèsem. Mabhunga. Lah. Marongo' èko. Allah. Sala la cerrè'. Paghi' ondhem malolo. Marongo' malolo, dâ' mèsem sakalè. Jangan, jangan begitu. Wes, lanjut. "Wa idza amartaha atha'atka." Bila mana sampeyan memerintah kepada istrinya, asal bukan perbuatan maksiat, istrinya taat kepadamu. Kita ta' banyak komentar jâ. Tanpa reserve berangkat. Yâ, lè' ko' mellèyaghi anon. Oh, jhâdhân bibi. Lè' ko' ngakan, lè'. Lè' kan ngakan, dah. Wa' lè' kan ngakan, no. Mulai messa' kakan. Maka bingko'. Wuh, la ambu, ambu. Embiyan dhuli berbahagia mon andi' binè nga' nèka. Anapa? Para' waliyah. "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr è ca'-koca'è sè binè', ghânèka ujina rèng wali. Berarti embiyan wali. Wali apa? Walimah. Walimah. Ko' buru ngèdhing, biyasana orèng ngoca', "Wali murid, wali santri." Iyâ laèn, walimah. Mon walimah, adâ' karèna Messer, yâ. Yâ, kalangkong, enggak? Ko' andi' èlmo anyar, ko'. Walimah. Walimah. Wes. "Wa in ghibta anha," bilâ bâ'na tadâ' è roma, "hafidhatha nafsaha," dirinya dijaga, ta' selingkuh bân rèng lakè'. Bâdâ tadâ' selingkuh? Kalangkong. Ètemmo mon satèya. Bâdâ tadâ' orèng binè' andi' lakè, pas ngoca' ta' andi' lakè? Bâdâ orèng binè' la andi' lakè ghi' bur-lebburan bân lakèna orèng? Sala lem-malem HP-na èsabâ' è bâbâna bhântal. Ngangghuy fibra. Huh, pabhântalla aghuli dhibi'. Drrr. Drrr. Sè lakè anganga, ngèdhâ. Pas pon-telponan kalowar. Wah. Kèng ghulâ ngoca' ka sampèyan, kabbhi. Sènga' embiyan jhâ' bur-lebur ngoca'an rèng binè'. Wè, sè ngala'an lakèna orèng, jhâ' ngoca'an ghânèka. Mon ta' padâ bân sè lakè, ta' kèra. Cermet kok. Nèka sè ampo dhâddhi carok, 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 carok apa, ro? Bâ, bhunten saporana nèka ampo sè dhâddhi nga' nèka. Mangkana dhâri manèka, bismillah, ghulâ mènta tolong ka sampèyan. Yuk, jaga diri. Ini ajaran Nabi loh, Pak. Torè jaga diri. Jaga hati. Jaga diri, jaga hati. Hati-hati bermain hati. Khawatir sakit. Hafidhatha nafsaha. Wa hafidhat malaka. Dan dia menjaga hartamu. Bânnè èpakalowar bân-sarombân tanpa pamit. Itu adalah wanita yang salihah. Bila mana seperti itu, maka Anda semua, wahai wanita, insya Allah, noro' Sayyidatina Khadijah, amin. Noro' Sayyidatina Aisyah, amin. Noro' Sayyidatina Fatimah, amin. Lagghu' padâ maso' sowarghâ. Amin, ya Rabbal. Sadhâjâna malar moghâ husnul khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Allah bi husnil khatimah. Boleh. Ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah bi husnil. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabihi salikina linahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dhaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha. Warhamna yauma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah.